Ngerti ora lur? Di Eropa pada abad pertengahan, orang sering menggunakan bulu burung untuk membersihkan gigi mereka sebagai ganti sikat gigi. Di abad ke-18 di Prancis, Marie Antoinette terkenal karena gaya hidup mewahnya dan dikritik karena ketidaktahuan dan ketidaksensitifannya terhadap penderitaan rakyat Prancis yang miskin. Pada masa dinasti Tang di Tiongkok, perdagangan sutra antara Tiongkok dan negara-negara Asia Tengah berkembang pesat, memperkaya negara dan memperluas pengaruh budaya.